Dilay nakachaking along putar raki hormu jaba paket truck silapen morphine drugs paket silapen banghini kachina. Jirikending tasing rong khilan Presbyterian Mission English School along Education Awareness Program kedeng po. Mohaning ti senior reporter mati journalist labang sob appear tapen await tangno. Mohaning ti senior reporter mati journalist labang sob appear tapen await tangno. Pirte along ke do ning karong ahutta do lapen ning ke oya hutta do sonsi rat aham phangalong rat asai ke claim ke joy ke pu kali lam ki lampong hai huita dopik bonta rat aphat kaching hona joy ne alangli karlitang mohaning ti arni arwe inghun ra chingtang letsi amethang okpra na phan thangta chema tha thepin pen alangli kaita hoga birta ke wan verji aphat kachepadu ka bang phulo karlitang mohaning ti alangli ke karbenglong arada phan ahoka birta kewanwer abang food lapen alangli ningkan suri hini rapli aningkan pensi alangli pherangke mati reporter asai ke claim dun lapen alangli ke claim dun ching laki thekar news paper along si alangli claim dun ching no lapen alangli thekar news paper along si ke claim ke chengpen non pu an alangli sangtet ki jut po puwa hut amta ladak thekar newspaper along si claim dun bomlang laben alangli thekar newspaper along ke claim ningkan ingkoi raket thom an ke pleng hot si alangli karlitang mohaning ti asangtet jut koklo lapen karlitang mohaning ti alangli ke pherangke reporter club hoy hot pusitami alangli keruni press club along ta mai puar pu deng dun lang lapen wangbom pen alangli Assam News Channel along ta phirang kyarpu dengdun lang alangli ke doadim laki lakha troksi kopli MSC constituency kaparlu prilu arong along se alangli mahang theklo lapen ke thekiding pusitami alangli prilu arong along si thedinglo alangli tung korte bang troksi lapen angjer bang kethom angjer ingnuta bangta labang soper thepen awelo lapen alangli pusitami kupai ke lang no penajok patobia jo porphai chini adap alangli hojai ham hospital along si alangli episo asupi inudap lapen adona rabaphat cheutekang si karlitang mohaning ti labang soper thepen ke helowing adiman sangtet chuendam detlo lasi muni takailong komantu tong kijut poni majokta chichini ne pini kopilo ne penap kopilo ne pini che theklong penap che theklong le ason si labang so appear the mandet ason no lasi alangli che theke do boma hot ke klem ke tam ke me jok alangli phan simlir appear the along reng dok reng ni pen ke pe do dun long ji apha kar beng long ara do an pusitami here jumi hangpi dun sinang pusi nilitum Northeast Bay News 24/7 ahin ben chuning report padu Dilay nakachaking along putar raki hormu jaba paket truck silapen morphine drugs paket silapen banghini kachina niphoi ingko raki thomphai ko ni chiklo lakhain ko resi borjan constituency ka parlo lapen Dilay police station angkal national highway 29 atawar pi krong thom ka chitagalong nakachaking along kai kya son kiri ka kuruk bom mahut Nagaland pen kewang bok ihom LP truck bearing registration number NL 01Q8582 agarialong honte mimi pen katewara bang phan karju dona hot katewara ba amahang kelang pen predak ason theklong si labang so birta bogajan SDPO aphat birta PC kadu kawiasai chirap chitopon raki hormu kelong pon laki 812 gram jaba tablet lapen 150 gram morphine long ponlo labang so hormu rai kom sai khia dom karju hut chithan pon ki Guwahati si ke ponji pusi chithandu labang so long ka chingnang che bang phamen laki Achmat Dula arong Manipur district Bisnupur pusi pachinipon laben maibam Tombarong Wakta district Bisnupur nonamat kaduk kawe asai police atum pensi chipari dengpon borjan hijp pen hemari be report Northeast Bay News
पूरा ऐसा है सर हाँ चलो ये कहते हैं असली बोलो ये ऐसा है ना ओए Kanting bawa, belaga upaya tu. Ibu itu. Ibu itu siapa sih? Kamu jadi. Sonsing Nijang Karbianglong Lakha, Sirkep Amreng Constituency Kaparlo, Jirikendeng Police Station, Arlo, Jirikendeng Pen, Kilometer 8.5 Tasing, Rong Khelan Presbyterian Mission English School along, KSA Jirikendeng Branch at Tumahin Pen Education Awareness Program, Kedengpo. Labang sa may long ilitum asomara tumapan, tok lang kapacharli nang ji akinang sapu, jetan, chimumpon. Ilitum akhay paprang dun nang ji polote, education na hinapan, paprang bek nang jilang. Lapen labang sa may long aluhisar po, aman pengpen kachetong dun KSA TDP, amay pen, sumit timong, lapen KSA may pru TDP, amay Moniram Teron, kongkat. Alang liari sang ho lapen Hamlen District Committee pen nang kachetong dun, kongkong timong KSA amay pru lapen Rensing Terang Chunbang, Borsing Ingti, Ratsai Klembang, Chandra Singh Rohang, SMC President lapen Rong Isi Chetong Petpen, Mayardi, Pidu. Lapen Hamren District Committee KSA amay pru, kongkong timong ahin pen perangke, athengnu, nang pachinidun, atengke labang so hawar papitpik lang, lapen tuwar misen awi, lahay akisung pen kapejok jiap hantami tim karbeng long atumaphan tuning report. Tangte perangke athengnu nang pachinidun alam thele arjupon sina. Amreng pen Babu Ronghang report Northeast Pay News. Awlo pini ladak nilitum taserong klan arong along. Pini labang so ame binangkok alam the athiti bangala sonlo. Nilitum taserong klan along. Ningkan ko anpelones tame nilitum arong along bang. Loke theka phai mate abang pu abang phi etum kompik lasi. Nilitum pini ano bangke nilitum la kar bilochar lia song pen. Ning che hayon esi nilitum kar bilochar lia song Central Committee lapen District Committee lapen dak nilitum Jirikendeng Branch Committee tumpen cepatir piponsi nilitum la taserong khelana rong long pustame education na bang la anso sega kapang tang tuji pha nilitum kematha ponateng pen nilitum pini ladak taserong khanan arong along nilitum labang so education awareness program bang nilitum paman pon kisung che tong pon na po bang ke nilitum no na ma che thenglong lang lapen nilitum labang so mai nilitum lapu unan pen nilitum kabor i kirsan pen pini labang so mai dak taserong khelan education awareness program nilitum mesen me pen kapachun long abang ke nilitum ning arong piklo lapen mesen pen si chun pon lo aprang si chorolo media court itum han tame anitum dak taseng rong khelan long tame nang kahumri pon thai kapot apen nili men kongkong timung apen nili dak west karbiong district committee mai phulo lapen pu nili dun mai pu kongchun bang langli men Rensing Terang lapen pu alang litum branch dak Jirikendeng branch pen nang chitong dun lapen alang litum pini education awareness patir pipon dak taseng rong khelan mission school long lasi pini dak piposin nilitum nang kumri nang koma labang ke pini education awareness puthak nilitum dak penangan student tumhan jingki chithan pon la pen appearance tum sitame nilitum long nang chitong dun pen penangan nilitum chithan chimum bolong lo lapen isi nilitum ha difu pen wang nilitum thek penangan thek long lo dak backward piklang adim ta sitame nilitum towar hodak taseng rong khelan hodak isi LP school do hola so LP school pen puan ke towar ke aki wak sai delo lapen labang autonomous council chari tum ha sitame la so puthak bange langduni athe development puchot bange chokchi development pusitame nane town long si pa develop chot la bangal denai lapen rong ruk ar lot sitame pa develop asai bang deng nangji lapen anpen important la bange education na hin sitame pa phang pon pik nangji lapen council sun sitame la support initiative and pack nangji pot ma blote pini pinawarni ke
ilile thek the banang lile thek the plote majok ta pinap di ke ese ang tong chipi dun hai bang ve athe ke thek tum si ese ang tong ta chipi dun hai asi ese ang tong chipi dun ni han ko pilo nei ke thek ke nei ke charli ke tok lang thek ni la so apo jong si rong ru ar lo jong si la support our side pi thek the plote pinap di ke karbiang long ke nilitum leader na ke mani thek long le lo माने IAS officer IPS IAS officer IPS officer tho pine police tho doctor tho engineer tho nilitum thekdam long lelu lagi lasi laso pojong si nangli tum pen non council chari tum non jong si la support initiative en lo blutang te mo ke bang ji future ke dake karbiang long ke develop kalisi dake mo arnisi ke bang kaprek country son si dak robot pen sita me nilitum society ki long saita nilitum me thang jong pen sita me lahai ke claim pon thekpo lasi nili chuning rigang tung council la sort man sita me las arong ru atogati tuman sita me la awareness nili tum pini awareness pilo ason si nangli tum sita me la bangke initiative and pen rong ru arlo kai ke sita me ke charlie a hin none LP school po chalo LP school kalisi ME high ho university an sita me la dak west karbiang long ana tu bange dure piklang la si la sopun bang nangli tum prabjin pen la rong ru arlo sita me school high school an level an sita me la bang padoponang ji Thank you, sir.